Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Hi ta va hi swi lemukile leswaku ku na beef exikarhi ka Mapele the Boss na Mthimbani, kasi kwala vhikini ku ve na swithombe leswi nga hangalaka ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona, laha Mthimbani a vonakaka karhi a twa ku vava swinene naswona u biwe hi xifula enengeni. Se Mapele the Boss va endli nkandziyiso va tlhela va tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook leswaku hambiloko Mthimbani o tshuka a hundzile emisaveni, vona a va nge yi enkosini wa yena. Marito ya lama ya fiki ya ba bembele eka Gaza, vanhu vo tala va karhi va sola swinene. Un'wanyana loyi a nga ku soleni i JP the Caterpillar, u rhange hikuva a tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a tsala leswaku na yena u ta fa, a tlhela a endla nkandziyiso a karhi a tshikelela marito ya lawa. Hi lowu nkandziyiso wa kona: loko munhu a titwa matimba a ti la a sukela ku celebrate loko van'wanyana va kha va lwela vutomi, kasi ku vabya ka munhu va ri i rifu. Hambi mo ka mi nga yi loko va lovile, hina hi tata loko n'we hi mifini ka mikosi ya n'we hi tata. Hambi mo celebrate van'wana va kha va twa ku vava madala, hina loko mifini hi tata amkosini ya n'we. Hambi to pfuka hi tlherisa hi ku nge hi tlherisi, hi ta vi file. A hi vununa ku va i celebrate ku vabya ka n'wanyana munhu, hambi munhu wo tiva ku n'wi zonda ngopfu i nge pfuki na siku na rin'we i celebrating munhu a kha twa ku vava. Tana la ta bifa mina sukela vanhu, tana la wena Baizan. Kasi hala tlhelo hi ta tsundzuka leswaku JP the Caterpillar u endle risimu ra beef a karhi a yevula Mapele the Boss, naswona Mapele the Boss va vuli leswaku a va nge hlamuli risimu ra JP the Caterpillar. Hi yo mhaka mi twa JP the Caterpillar a karhi a tlhontlha Mapele the Boss leswaku va kala va endla swa n'wanchumu. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.